Selamat malam teman-teman. Selamat malam Bunda. Malam ini hari terakhir Renan di Nebu. Ini hari kelima. Iya Raya? Ya. Renan mau di Nebu? Ya. Ya. Nah, hari ini Bunda sama Renan mau kasih lihat teman-teman gimana prosesnya punya Renan dari awal sampai akhir. Yuk. Pertama, Yuk. yang kita butuhkan adalah alat nebu teman-teman. Ada banyak sekali merek-merek alat nebu. Nah, yang dipakai Renan ini merek Omron. Kemudian bahan yang dibutuhkan adalah ini apa ya? Ini masker nebu teman-teman. Oh, ini masker nebu. Ini bisa dipakai selama proses nebu selama 5 hari itu. Jadi nggak perlu setiap hari ganti masker. Masker ini bisa dipakai satu periode. Wow. Maskernya kayak gini Bunda. Kacang. Ini bisa dipakai 5 kali untuk satu paket nebu. Udah. Terus selain masker apa lagi ya? Ini ada obatnya teman-teman, namanya Ventolin, obat Ventolin ini. Terus nanti ada cairan NaCl. Ini kalau untuk khusus Renan, ini ada resepnya dari dokter. Ini 2,5 ml obat Ventolin. Ini NaCl 1 ml. Ini kita ambil pakai spet teman-teman. Oh gitu. Ini kita ambil 1 mili. Nanti cairannya dimasukkan ke dalam tempat penampungan maskernya ini teman-teman. Oh. Nih, taruh sini. Dapat. Ini diambil 1 ml. Nah, dan ini udah 1 mili kita masukkan di sini. Yuk. Selanjutnya ini obat Ventolinnya teman-teman. Kita buka. Terus kita masukkan. Ya, dicampur sama cairan NaCl-nya. Cairan obatnya ini bisa dibeli di apotek nggak ya? Bisa di semua apotek tersedia teman-teman. Oh berarti sekali beli itu satu biji gitu atau gimana? Bisa langsung tergantung resep dari dokter nanti teman-teman. Kalaupun tidak pakai resep dokter nggak apa-apa. Nanti bisa beli satuan, bisa langsung beli berapa paket gitu juga bisa gitu teman-teman. Oke, sudah selesai teman-teman. Ini untuk campuran obat nebunya. Renan sudah siap di nebu? Let's go. Aduh. Nih, kita hidupin mesinnya teman-teman. Wow, asapnya keluar. Nih ada asapnya kan teman-teman. Nah, proses nebu ini waktunya berapa lama ya? Tergantung nanti dari cairan obatnya teman-teman. Kalau cairan obatnya ini udah habis berarti udah cukup. Oh gitu. Nah, langsung kita kasihkan di sini teman-teman, hidung. Ini teman-teman. Nah, pastikan posisi maskernya ini lurus ya teman-teman. Biar cairannya itu masuk maksimal, terpakai maksimal. Jadi proses nebunya juga nggak terlalu lama karena cairannya cepat habis. Kalau anaknya posisinya miring-miring, nanti cairannya nggak keluar maksimal. Jadi lama sekali nanti proses nebunya. Ini ya. Nah,
Dadah, Mbak. Nih lihat Bunda, pastikan cairannya sudah habis total seperti ini ya. Baru proses nebunya dihentikan. Ciri-cirinya pokoknya cairannya habis dan asapnya sudah tidak keluar. Nah di saat itu kita bisa menghentikan proses nebu. Oke? Sekian informasi dari Bunda, semoga bermanfaat ya. Jangan lupa subscribe dan like channel ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Hijau.